Билин ылжыппын билиһиннэрибин ол курдук национальный библиотека агыны таргатар онна маркетинг салатын клабны библиотекаре Туяры Степановна Павлова ылжыттыт бүгүн бийеха үтү харсырдана. Үтү харсырдана? Үтү харсырдана. Саха народный поэта эпитени кустугөңнөр кымысытта ятылны. Ятыл күннен. Я потом же был илига тутурда, когда на дорогон мен көрүбүн бу бастакы буквар болар, деп тухундан бийеха кепсирин болар. Бияха национальный библиотека фонда тыгар, сәдәх кенегелер, салаларгар бар, тыгынчы 917 лаққа тақсыбыт бастықы сақалы буквары тұтанылар обын. Бұл маны беге бастықы страницын арайдақ бітіна ғырлаға жер составлен. Все волды Михайловичым Ионовым, изменен и дополнен Семеном Андреевичем Новгородовым при ближайшем участии Николая Егоровича Афанасьева ден. Бұл бастықы сақалы буквартан сақалы өрәқтәген сағаламбыт. Семен Андреевич Новгородов обсайынан бу сахан-роды бейтін итағалейін, бейтін историетін, серін, томын, кепсир, керхелер учебниктардағы боланы. Кені айылғатығар чугастық білігінері материалардағы учебниктары дағы учебниктар бар бұлықтарына беге сахабыт-роды өрәқтен еға, кені чоғына жа ұлынан бұ өрәқ қытардыған бар еден сайлын соры көнсетіген бұ саға алфавитін оңырын бұ маңдық үшеміктартан сағалан өрәқтәген тарғап бұд. Латын бұл көтіне өйтті? Бұл кене оңыр бұд маңы нұроттыр икірділеріна транскрипцияға олығырын. Бұл Петербурдағы университетке өрін әйтжен наука доктордарын салалтатынан наушынайдік өртен бар бұд саға тұлынсы. Оны үйіреттен, боробылан барын бұл именін ұроттар керіліна транскрипция бастыр біттен. Оны бейтін алфавитігар бұл дифтоннар келілер біт, оны сақылы дұрғаннару. Сүрін сайлы болғаны ән қайдақ саңарғын, оның сұрыйық тақын де. Оңтан ұла жа бұл сақа ғы, ғы, ете, е, дифтоннар нен тұханан сұрыйен бар бітті. Жақшылық әдәқ интерегіне кенеге де? Сәдәқ интерегіне кенеге, аға. Оны тәңе национальный библиотека бұл аспыт субботаға Бейхе Республика бұзылық тақтырғар ғанан тауыт сақалы диктаңа ғұрыйуыну ұйпыта, оны тәңе білеген үгіз автобустарға жүкізгай көріпытығар жа сақалы кәпсәнлері, сақалы тұлы істебіт, жа бұл тұғынан бағалысты ғдатарың болар. Бейхе аспын дейліға бұл сақалы сұрық бүші күнігер тұғыламыд автобуска ағабыт ден проект бұтын бұрабалатыбыт деққа сөпіп. Бұл автотранспортный компания салатата Максимов Семен Николаевич наға жүді ғылымыды. Кені әппетен бі наға жүйманы кенігені ақтақына кеге қарағар көрін келер ден. Сәп ол құрдық пасырырдар бітеме аянна неген ұттан үші байымнені істенлер, кенілер білістенлер, оны қарақтарға ұйылан көрдіңлер старычы саңаны білдіңлер ден. Өлген болғаны де табағаға бар автобусқа бұрабылауып біт, оны Федот Захаров күзділғата ден сәнін, народный дөлях өлі артистқа, Елизавета Потапова ағытығыр, аудио книганы флешқа көрбіп біт, оны автомагнитолаға сопар бұт, өріні қытары қол бұн, қаян дағыны тұманық бар болуқта, привет стуетсі ден, аны бұлына омық сопар әді. Оны қайда қылымыттары бұ аянатшылар? Бұғамет әппет маңық әйеға кейірер датуық тенеділері, істебіттер дұғы, қайдақты мейіғі. Мен қолапыр істебітіме кәнері кәнің бейіп автобустарға ақалы кәпсәнлер істер болып, болғыс үшігей кәріқсі білің, бар автобустар кәнілік бары біте болар ден. Сонда тұта әкке саға аян начытың күтірі кәпсәп еппет, ол онына орта астақ ұмықпытынан кен тұттық тақпыттен, әдір ол істен өрбіп біт білден тұрарсып. Оныттың қандық бағарар саңа сағалаған социалыны сетеміне хем бір тұқтақ болар дей, бұғарылақ, жекәпсетейлі ақ болар дей білеген. Оны контактқа, форумға тағар біттірді, оны бұлығына әлбәқ кейеға білден тұрар әлбәқ мнене бар болар дей. Үгіс жон бұл сақалы бар болуқтақ дейінсе, бейі маңық әлбәға білекті әқпеттен, оны бұл маңық өсі тарған кенген еріп. Әті бір әрі кемінгі ду, бейтер ғылу сатығы қағым бар бар өтті? Бұланғы бар? Аға, бұланғы кенгет әқпеттен бағар бұтсы, оны бұл ұрақ ұлыстарға еңір таксистарға ме түнгет әқпеттен бағар бұт, маңық флешкалар бұтынсы. Оғын аяңға наға дірбеннің дарбанынағы музыканы істергеттен салай ағын жек.
Аймни хигер киренген жаулкинлер оқтургар кирен халан элбегамия беярар болган. Она көп кылгасты карачылары гаддалергер бүгүнкү күнүнө. Ага, бүгүнкү ятыл сахатыл күнүнөн ититик сахалы саягастык эгердедин. Она элбег сахалы поэттер коонорун агын тылгыт байын кеңете турун.